Амӑш капиталӗ ҫинчен калакан патшалӑх программи ӗҫлеме пуҫланӑранпа Чӑваш Енре 93 000 ҫемье сертификатлӑ пулнӑ. Вӗсенчен ҫурри ку укҫапа усӑ курнӑ та ӗнтӗ. Ака уйӑхӗнчен ку енпе ҫӗнӗлӗхсем вӑя кӗчӗҫ. Халӗ пӗчӗк ачаллӑ ҫемьесен амӑш капиталӗн сертификатне илес тесен пенси фончӗн уйрӑмне ҫул такӑрлатмалла мар. Малалла ӑна заявлени ҫырмасӑрах илме пулать. Ҫак электронлӑ енпе йышӑннӑ йышӑнӑва уйрӑм ҫыннӑн, уйрӑм гражданинӑн пенси фончӗнчи кабинетне тӑрататпӑр. Ҫавӑнпа ҫак амӑш капиталне тивӗҫнӗ ҫынсен патшалӑх порталӗнче единый портал госуслуг ҫирӗплетни кирлӗ. Ку енӗпе вӗсем ҫак пенси фончӗн уведомленисене илес тесе хӑйсен шухӑшне пӗлтерни вырӑнлӑ. Хӑйсем заявлени ҫырмасӑр проактивлӑ форматпа эпир 457 сертификат пама йышӑну турӑмӑр, вӗсене уйрӑм кабинета вырнаҫтартӑмӑр.